La grande famille de Lotovert, qu'il y a Maurice ou à Rodrigues, bonsoir et bienvenue pour un nouveau tirage Lotovert. Big Win, zordi li peye bang kostik e li a 2 milion roupi. Kapav ou tour zordi, me seki sir avek Lotovert, oblize ena gagnan bang kostik tou le vandredi. Le gran manager pare, Madam Vanessa, 3, 2, 1, large li dir, bonn sans a zot tou. Mo rapel zot ki tiraz pe pas kom touzour sou sipervizion bann ofisie de la GRA, bann ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel de Lototech. Peye bang kostik vedir, si pena gagnan avek set bon nimero, Big Win partaze avek bann seki ena sis bon nimero. Se koumsa ki nou refer net avek Lotovert sak semenn. Premie boul, medam e mesie, ki pa pou tarde pou vini. Alor, premie boul, pasians e bonn sans ankor enn fwa, se le nimero 3. E no problem si ou pena premie bon nimero, ena ankor sis bon nimero pou tire la. Mem avek sis bon nimero, nou peye. Deziem boul, se nimero 17. Esperon ki sa nimero la, li met enn sourir lor zot vizaz. Ale, souri kanmem, pa strese. Ale, trwaziem nimero ki bizin bien zwe. Alor, trwaziem bon nimero, se nimero 23. Alor, res konekte lor nou rezo sosio, Lotovert, pou gagn tou bann updates ek tou bann rezilta an plas, plas. Katriem boul, medam e mesie, se le nimero 25. Alor, depi zanvie lane, sa lane la, plito, Lotovert inn pey plis ki 100 milion roupi a so bann zwer. Alor, sinkiem bon nimero, ti bizin bien zwe, se le nimero 2. Zwe set nimero lor 28 pou ou kapav gagn Lotovert, li fasil pou zwe e kapav gagne. Siziem boul, medam e mesie, arive. E se le nimero 28. Ena parmi zot tou inn gagn sis bon nimero, nespa? Alor, krwaz ledwa, pasians, sispans pou setiem boul e dernie boul ki pe vini, e se le nimero 5. Ala li la, set bon nimero tiraz Lotovert lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 16 out, anou tcheke si nou finn gagn enn gran gagnan. Nimero tiraz vandredi 16 out an ord asandan, nimero 2, 3, 5, 17, 23, 25 ek 28. Alor non, pena enn gran gagnan. Personn pa'nn trouv set bon nimero, me nou Big Win 2 milion roupi pe partaze avek 24 gagnan ki finn trouv sis bon nimero e ki pe gagn 83 334 roupi sakenn. Vandredi prosin, nou Big Win pou apepre 2 milion roupi. Enn ti konsey, mark ou Lotovert boner, napa atann dernie ler. E vandredi prosin, se ou ki kapav refer net avek Lotovert. Ale, tchao, tchao, Manish Papa, Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.